di hamuna kamanami dohot inanami tapasonang marohata asa masuk kita tu partangyangan pasyon di borngin na patuluhon di hita di tikyon alani jumolo mahita martangyang nahohom. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 83 ayat sada dohot 2 nalaudo biru-birui. Mahamu jongjong. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, amin. Oddo di patupa debata,
Humokop hita gabe dosa do ibana, naso tumadda dosa. Asa gabe hatigoran ni debata hita di bagasan ibana, martangiang mahita. Alea manami na di banua gijang, para si rohana sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anakmu nasasadai, dilehok kodo ibana humokop hami. Mamorsan dosa nami, sahat tuhau na pinor silangi. Say patogu marohanami. Asa unang ganggu rohanami, maka porseai hasesaan ni dosa nami. Asa unang madele hami, ala ni dosa nami i. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amen. Hudul mahita. Marede mahita. Nasida ma Jesus sian jolo ni si Kayapas tukator alai sugut manugu nai dang na bongot anggo nasida tukator asa unang tarsubang nasida lahu mangaton paskai gaberuar masilatus madapot ton nasida di dokma pangalua dia do dibuat kamu dopak halakon. Dungi ninda nasida mamangalusi. Aut unang sosibahen na jahat halakon. Dang tagamon pasahaton nami ibana tuho. Gabenin na silatus madok nasida. Buak kamu ma ibana. Uhupamu ma ibana marguru tu adat muna. Alai ninna akka Jahudi ma madok ibana. Dang jadi pusaon nami manangise. Jadi dia luhon nasida ma ibana ninna. Nadapot hami doon pabalik-balikon bangso nami. Jala mangorai mangalehon guguat tu kesar. Dipadok Raja Kristus do ibana. Jadi dibongoti silatus mamuse katorna. Dijo ma Yesus. Didok ma tu ibana. Atehe, hodo raja ni Jahudi? Roma alus ni Jesus. Nasian rohamdo nanidokmi, manang nanidokni halak do itu ho, taringot tuau, gabe dialusi silatus ma, ay halak Jahudi doau, bangsomi dohot akka situa ni malimido, pasahat toko tuau, ahado nabinahemu. Jadi dia lusi Yesus ma, dang sian portibion harajauku, dang tarbahen somangalo akka naposokku asa unang sahat aku tutangan ni akka Jahudi, alai dang songoni harajauki, dunginin nasilatus ma madok ibana, asa raja doho, jadi nina Yesus mamangalusi. Songon nani do mima tutu raja do ahu ubahen na tubu ahu jala ubahen na ro ahu tu portibion asa huhatidakon hasitongani ganup nasian hasitongani tangi honon ni ido soaraku
Jadi nina silatus mamadok ibana. Ahamai hasitongani. Jadi dung didok songoni. Ruar ma ibana muse. Manopot akka Jahudi madok tunasida. Dang jupangau manang dia salana. Alai lam digogohon nasida madok. Diguturi ibana do bangsoi. Ay mangajari do ibana di sadok tano Judea, mamukasian Galilea sahat rotuson. Alai ubegei silatus, manukun ma ibana, manang nahalak Galilea Jesus. Jaladung dibotona sian gonggoman ni si Herodes ibana, disuruh ma ibana tujolo ni si Herodes. Ay tongodo ibana di huta Jerusalem ujui. Marede mahita sian buku ede nomor 76 ayat 4. Marnida Jesusi si Herodes lasitutu marohana ainunga nania lelengna sainaeng idaonna tadda sian ibana sipatu paonna jadi godang ma disukutton tu ibana alai dang dialusi Jesus ibana Disido akasituani malim rodi si boto surat jala gugu-gugodo ibana dialuhon. Ia si Herodes rap doho donganna. Direhe-rehe jala dilealai do ibana. Disolukon mapahean na arga tu ibana. Laos songoni ma disuruh ibana mulak tu silatus. Jadi dinasadari ima maraleale si Herodes doho silatus. Ay nama si Hosoma donasida anggo nasay laon. Alai peamdo di palua panguhumi di pestai sada halak na tarhurung. Marguru tuna tinodo ni natorop. Alai adong ma tarhurung ujui sada parjahat na sumalin na margoar si Barabas. Jadi dinapungui nasida didok silatus matu nasida. Isedo dipangido hamu paluauku, si Barabas manang Jesus natarguar Kristusido. Ay diboto do lateni roha nasida do ubahen na dipasakat nasida ibana. Alai say disosoi akka situani malim, rap dohot situani bangsoido natoropi. Asa dipangido nasida malua si Barabas. Alai pusaudo anggo Jesus. Dunginin na panguhumima madok nasida. Ise sian na duai di pangido hamu paluauku. Jadi didok nasida ma. Si Barabas. Dungi didok silatus matu nasida. Atong ahama bahenokku tu Jesus. Natargoar Kristusi. Gabe saluhut na nasida madok. Parsilakom mat.
Alai ninna panguhumima, ai ahama na jahat di bahen, jadi lam gogoma di pajuhon. Parsilakon ma, dungi ditogu silatus ma Yesus, didokon ma di licingan. Jadi didadani soldadu ma suksang duri bahen tupal, di apehon ma itu uluna, baju dak ma dialiton tu dagingna. Dungi Roma nasida tu jolona madok, tabi diho ale raja ni Jahudi, laos dipastapi ma ibana. Dungi ruar mamuse silatus, didokma tu akka Jahudi, ida hamuma. Hutogi hodo ibana tu jolomuna, asa diboto hamu naso adong jupang au salana. Laos ruar ma Yesus majujung suksang duri jala marbaju dap-dap. Jadi didok silatus matu nasida, ida hamu majol mai. Asa dung di ida situani malim dohot akan naposo ibana, di jauhon nasida ma, parsilakon ma ibana. Dungi didok silatus matu nasida, buat kamu ma ibana, parsilakok kamu ma, aidang jupang ahu salana. Markurma punguan ina lubuk baja.
Marede mahita sian buku nomor 21 ayat 4. Gabe dialusi akka Jahudi ma ibana ninnama. Marguru tupatik nami. Ikon marutang hosa ibana dibahed do dirina anak ni debata. Ubegei silatus lam gadda mabiarna. Dungi diulahi muse tukatorna. Didok matu Jesus. Sia dia doho. Alai dang dialusi Jesus ibana. Dungi didok silatus matu ibana. Dang aku pamu au makatai. Dang dibotoho marhuaso doahu paluahoko. Jala marhuaso persilakoko. Jadi dialusi Jesus ma. Dang adong kuaso mangago ahu. Aut unang dilehoni tuho sian kicang. Dibaheni gumodang dodosa ni napasahaton ahu tuho. Jadi olat ni ima dilului silatus dalan paluahon ibana. Alai majujui ma akka Jahudi ninna do. Molo di paluaho doon dang ale-ale ni Kesar ho. Ay namangalo Kesar ido ganup namabahen dirina gabe raja. Asa dung dibege silatus hatai, ditogihon ma Jesus haruar. Laus hudul ibana, dihabangsa paruhumani, na diinganan na margoar patar batu, gabata, didok anggo di hata heber. Ima nama sadiari parhubasan paskai, mareak hosniari, dungi didok matu akka Jahudi, idahamu marajamuna, alai digogohon nasida majohon, padau mai parsilakon ma ibana, dungi didok silatus matu nasida, persilakonok kumarajamuna, jadi dia lusia kasih tuani malimima, dangadong raja nami dukon ni Kesari. Asa dung diida silatus na somarguna hatana, lam gadda tahe gaorna, dibuat maaek mamuri tanganna, dijolo ni natoropi, huhut madok, lias doau sian mudar nion, hamudo nasari disi. Dunginin na sude natoropi ma, marsapata tu kami doho tu ianak pon nami mamudar nai, dungi saut ma di palua si Barnabas, ala yang go Jesus dilicingi, dungi di pasahat ma asa di persilakon, tapi gema korsian punguan ama PHD.
Tikion pinasahat ma tu sahalak ruas ni huria laho mabuan tangyang pangodianon. Mari kita ambil sikap untuk berdoa. Tutup mata. Mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang bertahta dalam kerajaan surga, kembali kami datang ke hadirat-Mu ya Bapa untuk mengucap syukur di mana malam hari ini Tuhan kami dapat beribadah di rumah kudus-Mu ini ya Bapa, dalam keadaan tenang tanpa ada rasa takut apapun ya Bapa. Terima kasih Tuhan, itu semua berkat penyertaan-Mu pada setiap kami, di mana mulai kami dari rumah kami masing-masing sampai ke tempat-Mu ini dalam keadaan selamat. Tuhan, kami juga mengucap syukur Tuhan dan terima kasih, di mana buat penyertaan Tuhan, mulai kami bangun tidur, mata kami terbuka hingga sore ini Tuhan, Kau memberkati kami, menyertai kami, bagi kami yang bekerja, di mana kami dapat menyelesaikan tugas kami Bapa dengan baik. Dan bagi juga Tuhan yang di rumah Tuhan juga dapat mengerjakan pekerjaan mereka, dan anak-anak yang sekolah juga Tuhan dapat bersekolah dengan baik. Tuhan Yesus, terima kasih Bapa, malam ini kami berkumpul di rumah-Mu untuk mengenang penderitaan-Mu ya Bapa, di mana sebentar lagi Tuhan kami akan memperingati hari kematian-Mu ya Bapa di kayu salib. Tuhan, terima kasih buat pengorbanan-Mu. Engkau rela mengorbankan nyawa-Mu Tuhan untuk menebus dosa-dosa kami manusia yang hina ini ya Bapa. Tuhan, kasih setia-Mu Tuhan yang tidak jemu-jemu untuk mengampuni dosa kami Bapa. Ketuk pintu setiap hati kami Tuhan dalam mendengar semua perjalanan dari awal hingga akhirnya Kau disalibkan Bapa. Sadarkan kami Tuhan akan dosa kami atas penderitaan-Mu ya Bapa, dan mampukan kami Tuhan untuk kami keluar dari lingkaran setan dosa kami ya Bapa. Tuhan, kami ini manusia biasa Bapa, baik tua dan muda Tuhan, kami tidak lepas nama dosa. Kami lemah, daging kami lemah Tuhan. Tuhan, biarlah kiranya Tuhan di hari kematian-Mu ini Tuhan menyadarkan kami Bapa untuk kembali ke jalan-Mu yang benar Bapa, dan kami memperoleh kehidupan yang lebih baik lagi Tuhan, dan kami bisa merubah hidup kami lebih baik lagi ke depannya Bapa. Tuhan, terima kasih buat semua ya Bapa. Tuhan Yesus, kami juga berdoa ya Bapa buat negara kami, pemimpin pemerintahan yang paling tinggi sampai paling rendah Bapa, berikan mereka hikmat dan kebijaksanaan dalam memimpin negara ini Tuhan. Berikan mereka yang takut akan Tuhan, supaya bisa mereka menjalankan pemerintahan ini dengan baik Bapa. Tuhan, kami juga berdoa Bapa kepada saudara-saudara kami yang tidak dapat hadir bersama-sama pada malam hari ini bersama-sama dengan kami. Tuhan, berkati mereka, sertai mereka, sebagaimana Tuhan memberkati dan menyertai kami di sini ya Bapa. Bagi yang sakit Tuhan sembuhkan, bagi yang bekerja Tuhan sertai, Tuhan berkati. Bagi yang malas Tuhan ketuk pintu hatinya Bapa untuk rajin Bapa. Tuhan, sebentar lagi juga kami akan mendengar firman-Mu ya Bapa. Tuhan, berkati Amang Pendeta Hutayan akan menyampaikan firman-Mu. Biarlah Tuhan apa yang keluar dari bibir dan lidahnya Tuhan, itulah perkataan dari-Mu saja ya Bapa, bukan perkataan manusia. Supaya apa yang disampaikan Tuhan, itulah suara yang akan kami dengar daripada-Mu Tuhan. Bapa, dan jangan samakan kami Tuhan pada saat kami datang Bapa. Kami datang dengan kosong Tuhan. Biarlah Tuhan kami pulang nanti Tuhan, kami membawa sesuatu, yaitu firman-Mu ya Bapa,
yang dapat mengubah hidup kami lebih baik lagi mulai hari ini dan seterusnya. Tuhan Yesus, sebelum kami mengakhiri doa ini Bapa, ampuni dosa kami. Baik dari kami, mata kami terbuka hingga saat ini, yang sengaja tidak sengaja yang kami lakukan yang Bapa, yang bahkan mungkin menjijikkan di matamu ya Tuhan. Bapa, kami mohon ampun atas dosa kami, supaya kami layak ya Tuhan untuk duduk di rumah-Mu nih Tuhan, dan menyebut nama-Mu yang kudus itu. Dan supaya kami juga Tuhan layak untuk menerima berkat yang sudah Kau sediakan bagi setiap kami. Biarlah Tuhan kasih setia-Mu yang terus menerus untuk mengampuni dosa kami Bapa. Terima kasih banyak Tuhan. Bapa, doa ini jauh dari sempurna, tapi biarlah Tuhan doa ini Kau sempurnakan di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Terpujilah nama-Mu ya Bapa. Amin. Taparade marohata, lako majalohata ni debata, marede mahita sian bukede nomor 88 ayat 1 dohot 2. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Jamita bihita ina tapatupa pertanyaan pasion borngin dapat ulu konon upili dosian Matius 27 ayat 24 sahatu ayat 26 songonom ma hatana asadung di ida silatus naso marguna hatana lam gadda tahe gaorna dibuat ma'aik mamuri tanganna di julu nina toropi
uhut maddok lias doa husia mudarnion hamudo nasari disi dunginin na sude na toropima marsapata tuhami dohot tu yanakon nami mamudarnai dungi saut ma di palua si Barabas alai anggo Yesus dilisingi dungi di pasahat ma asa diparsilakon ido sahakna amuna kadongan borngin dapat tulu onon ditaringoti disi taringot tu pengadilan ni Tuhan Yesus nama notopon ibana marsala ima pengadilan ni natorop hati hai silatus ma panguhum pola doa kadongan dipanidangion hapor siautai adong do tadok disi torus manorus ima ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus nanaiku patorak tuhamuna bohado hadirion ni silatuson asa unang be adong na maniru ibana di bagasan gulutta silatus hamuna kadongan dang barani bana mabuat sada putusan malah dia menyerahkan supaya keputusan orang banyak adorakso dibain haputusan ini diserahkan tu orang banyak natoropi asau patorak tu hamuna saborngin silatus dang rap dohot keluarga nabe modum nunga di katorna di pengadilan ibana humasusa bergumul lau mabuat sada haputusa tarengo tu Tuhan Yesus. Jadi di borong ini nasorapi bada mudum dohot inatai humasu sama inatai di jabuna dan bui mudum saborongin nai. Saya dibereng ibana matod di porbadia makusipot tu ibana asa di pabua tu tunggal di dolina masih latuson unang dijatuhkan hukuman tu ibana tu Yesus. Borhak maibana sugut manuguti majupangi silatus ido inatai matu amatai matu silatuson so tung didabuho parsala tu Yesuson ido bana maoli buat ibana keputusan mula hulak disukuni bana natoropi dang jupangahu hasalan neon ninna madok Yesus sada jol mana maol mabuat haputusan jala disuku Tuhan Yesus muse disude penyelidikani udang-udang ni halak Yahudi hati hai dang dapat tahu hasalan alanido diserahkan ibana ma dibuang ibana tu luar dipasah matu masai dipabua lias dua usianon dipabua nasuadong hasalan neon upat orang matu hamuna amang dot tamuna enang dot naposo taringo tu bentuk ni pengadilan nuaingon na tinggal lupe di Jerusalem
marlantai 2 dui. Jadi voi do sude jolma manotto siattoro tu lantai 2 proses pengadilan ini beracara. Nunga gutur di lantai di tanoi aka jolma pai memang putusan asa diserahkan dipersilakko Tuhan Yesus. Alai nunga dok seminggu sebelumnya parjahat na utusan ni masih Barabas dan boy tolu persilakko notod hati hai ido banna dibuat masada disukum maise do paluaon kabi sude madokon melua si Barabasi ma parjahat na sumalini iko Yesus do tersilang nanang dohonon na disi di jamita tahun hamu akamang do tamu nak kainang kita harus membuat suatu keputusan yang objektif. Unang songo silatuson menyerahkan keputusan ini tumasa manang tunatorop. Dia mementingkan perasaan orang banyak. Aing agaur mamereng tulanti 2 ngahu beres terdiri kator ni silatuson dibuat di bana matu terasi sudah histeris madok kejol masa di persilakon malah na paling irina marsapata tuhami do tianakon nami ma mudar ni Yesus idahamu ma keputusan ni. Jadi silatus mementingkan perasaan orang banyak daripada perasaan Tuhan. Otoritas ni hakim panguhum hati hai bisa menentukan tumagod di bana tersilang rabdoh Yesus daripada keputusan dah dibuat tunatoropi. Kita pesongonido. Sudido kita membuat adong kepentingan membuat sada putusan di tengah-tengah ni keluarga do di tengah-tengah ni perpunguan syarikat jangan mementingkan perasaan daripada perasaan Tuhan. Jangan sekali-sekali merdokon itu adalah suara Tuhan, suara rakyat adalah suara Tuhan. Kita harus berani juga melawan arus. Ibu tuh amu dadu dekke, ngulu dekke, nama ngulu, nasihat, dia selalu melawan arus karena dia hidup. Tetapi ikan yang mati selalu itu hanyut di bawah arus. Jadi mula dong terjadi masa publik suara rakyat adalah suara Tuhan inna daksai sudino ni si tongak kadongan silatus ma dalam halon sahat do ibana tu panidangion ni hapor siao ponggol padua huni di dok ido tu hatta natu mau na bernit ditiki panguhuman ni silatus tercatat namanya yang tidak dapat mengambil keputusan ima sada na padua hon di do ibana di si tuak kajol mai dang adok salahana dibuat ibana ma aiki diburi matanganna di do ibana lias dua usianon membersihkan diri aharon nani do na diayati lias dua usianon dang bui jolma pai yaso dirina asa gabi yas tetapi karena darah Kristus itulah membuat seseorang itu bersih dihapus dosa-dosanya. Tumakokin ado silatu si rap terpaja libana. Rakdo Tuhan Yesus daripada membuat keputusan yang diserahkan ke massa atau ke orang banyak itu. Icuci bana tangan nak membersihkan diri dia.
Oh tidak mungkin saudara-saudara, inang dang boy hita payaso tangami, dang boy ho payaso dirim. Mudar ni Tuhan Yesus sido na boy payasoko. Asa yaso, so tungi payaso dirim, membenarkan dirimu kepada seseorang. Mulu kepentinganmu, pitor madokasa doko. Tetapi kepentingan orang banyak juga tak pola di parraoko. Unang masih lalu hola na didirita beta pikiri alai do hatan itu hatta na didongam. Diri pusilatus do ibana boy malua siani. Hidup benar hidup panidangi okaporsiautai supaya kita menjauhkan daripada kondisi karakter sikap daripada silatus. Ubana saya tapat dokon ido tu hatta natu maun nabirnit di penghukuman ni silatus ketika dia menjadi hakim pada waktu itu. Membawa semua pengadilan itu jadi pengadilan massa. Jadi kita na sa itapangido hatsesan ni dosa. Sa unang adong roham mamitori horo na benar. Sekali-kali mulo di rokokodo horo na benar, na teratur, homa perdusay. Dang buhay silatus paya sudiri na lias doahu sianonin na cuci bana tangan nai, cuci tangan ibana tidak bisa. Sasitong na putusan di silatus, dia harus berani mengatakan sesuai yang dia katakan dan dia sudah dengarkan dan dia sudah catat dan ada kesalahan nion. Tapi jangan lagi dibawa lagi pengadilan massa. Alanido hamunak kadongan kepentingan politis, kepentingan jabatan. Gawi bani-bana masongoni asahoti bana panguhum jala pada saat itu saya gawi marale-ale may bana dohot si Herodes na berbadahinan soal politis jabatan ala rodo tu silau marsabat si Herodes disuri bana do pelao tu si Jesuson gawi mardongam may bana. Jadi mungkin dosa sahalaki untuk membenarkan dirinya gawi mardongan ibana tuinainan. Mardongan ibana saya sendiri sedih. Unang pola mardonga ko tunasingi naso masipak kulinga kinakko holan laho mabay tu Jesus. Alanido di bagasa bornginon ima si silatusi asa unang tatirui. Keputusan itu memang pahit di satu sisi, tetapi janganlah diserahkan keputusan itu jadi keputusan publik. Kita harus bertanggung jawab soal orang tua kita ta putusan nomor 2 tu anak kota 20 tahun. Inilah keputusan yang kita hormati dan kita bawa ke dalam Tuhan supaya Tuhan memberkati. Jangan mengambil suara-suara dari luar. Unang malani jabatan mimu se, unang malani nasongoni mu se gay mardonga ko tu dulu tuturuan. Silatus dalam halon iluban nedokon di pandangi kaporsiaut tai. Torus madokon mulai siat konsili Nisea tahun 325 ido tu hakku natu mau nabirnit ditiki ni silatus tercatat bukan karena kebaikannya, karena keputusannya yang baik, tetapi karena kearoganannya mempertahankan kedudukan, mempertahankan soal politis hitung-hitungan Israel. Ujungnya dang adong beketuk palu disi dia menyerahkan
Sobu maroham latus. Sobu maroham, kita bisa ketawa bergembira di atas penderitaan orang lain. Kaya pengadilan masa mai turun ma Yesus tutoro sial lanti duai turun mai bana dang adong do pelif mangi si hamuna na heatu si mamerengi turun mai bana siani dungi dibuat masona idok nata begi nakingani ima suksang duri dari rumput-rumputan itu yang seperti duri-duri talihom mai digati ma baju naum se na ungu do guardate sudah dipersiapkan salib ikonima tu konna barang siapa yang diputuskan di pengadilan itu dia sendiri yang membawa salibnya. Ternyata Tuhan Yesus aung do saplopat tali meradia ni bana lao sahat tu penyalipan na di Golgatai. Si Simon sian Kireneima menolong dia membawa salib itu, baru pe dipersilakkan ni hari Jumat. Roma damang dot dai nangati hari Jumat onate mulai siap pukul 6 pagi do hita di si tonga sia pukul 10 sada do pukul 10 45 detik kematian Tuhan Yesus. Saya akan membacakan itu bohado jomna penyerahan dirinya tercatat di saldok portibion ima taringot tu penjalipan ni Tuhan Yesus. Jala jalotta madisi ima mudar daging ni Kristusi do mudar ni Kristusi dang ae bepaya soko dakko bepaya soko alai mudar ni Kristusi ma paya soko asa sesa dosam kay partoha po dia nguluan na manoktong si saling-liling na amen martang yang mahita. Tuhan nunga ubegi hami behatami naswadong haputusan ni si Latus na mabuan menyerahkan Yesus tu pengadilan na toro asa dipersilakon di bana persiajaran ma dihami tu hadang bui hami sa diri payaso diri nami alaikon mudar mido na payason mamuri hami asa iya sami siad dosa gay partoha pami dihanguluan na manoktong si saliling-liling na moliate ma diharoron ni sudiak karuasmu remaja danak akaina dot ama do akaparhalado nang punguan ina urialu baja dohot ama PHD dohot nasida taruli buriommu marhite-hite mudarmi asayas nasida gabe partohap nasida dihanguluan noang do hanguluan na manotong saling-liling na udutan nami do pe di hari Jumat Tuhan balgani holongmu marhite-hite madohoti parningotan di hama matemi dohot mangatot do minum daging do mudarmi paingot masude akaruas ni uriam asa masih beta-beta ro majalo mudar do daging mi malua jala partohap dia nguluan manokto saling-ling na saat di ho mahami saborginon ala ni Tuhan Yesus Kristus say jalo matang yangon amen. Tapasahat ma peliata na muli tu debata marhite na maredes yang nomor 610 sada ayat sada dohot udutna.
tatangyakom ma pilianon. Alide batama namin na di Banua Gijang, horo araroan ni salut sileo-leo na dingga do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat kami masyan na nilihon mi, tuhami pilihan nami tuho, sa jalo may gabiwap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti, asaw para siya kami pilihanon, pati bulo na rajaw mo ditong-atongan ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam mutadahami gudang ni silehol-leon mi tuhami, asalam girgirhami maddok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rakmahita mangiduhod di tangiang hatopatay. Alea manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarm, saya Roma harajaon, saya saut malomo ni roham di Banua Tongosong na di Banua Gijang, leon matiami sa leon siapa, saya sama sanami, dusa ni dongan na mardusa tuhami, unak kami togia tu pangujunan, palua mahami sian panga. Horo na punara jaon, do tagugun, rodia sangapos saliling-iling na. Amen. Mula mahamu, jalo hamu ma pasu-pasu siat tuhatai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu toddi munabi. Salam sehat, selama pasyon ma dihamu saluna.